Halaso thengpi arong keron ta doi dak tipi akang. Oi han antun kang-et dun achok mati. Pu arloso kachiri rong ma pu. E tun te dangde, klemkle damde ke kopulo ma pu lason ke. Kosonsi nang ta lason arloso le kelongdun chailo ma. Asopi teng champi ma ma pu. Kithur tangdet ta be am se jori tike. Bang bang amun pi thuke ani pi aphan kam klemkle padamde. Nang inut thuke adap kithur der pen cheng dok thuke arni pathon sop pathon sop. Thui, ne mun pi aling lang aling ning dok de nangphan. Nang ta kopu ingchampi si kevan loklo ma tong ti. Po tongdik, nang ta lapu arni arni kejui pathon lo ke chokchelo ho. Nang ta nar ta dobomlo, lapen ne ta nang sarpi bomlo non ke. Lasi konat ne konat na arloso chiridun tang dolo pulote chevanoi. Non ne thi theng ko, mo ne thi lot aphi ke osomar nang endun bang avedet po. Nangtum ahani haide chebohong tot po kali pulote. Matha ke mathalo tipai ne ta. Sita ne nang munpi chevandet pulote pai. Pilo ma ne kelong pithekji. Non ningke ajat abidi ningke avelang le. Mai po ne ta nang chinilo, piso ke enjoy ke kali puke. Sita itum ason thakthak ahem keduk ta do-olo ke po. Lapen nang ta piso en erek pu sita ajat abidi ta avelo lapusi dambom po. Lapen isi alam abang ke nang arta thongkep thongkep ra isi an lelo pulote arloso atum aning dobang avedet po. Athe asap sar meng puke. Lasi nangphan piso nangpa-en tong relo. Ne nangpo along nangkedun cheng ahut ta ajat ta avelo. Sita lapusi nangparbomlo ke jo. Lasi po nang thangta matha ra nangnelo. Piso le chevanoi. Ajat sita ne matha lang pai. O pai, nang ke nasi dolo ne ke nang munpi van-etlo jo. Eko phere on ke neli aphan ko ne ingchek re pulote. Ne ingchek chelo ti ne pai ke an kachingki me le. Aputhak ta nang ne ong supi bonte. Bapu nang ke mon hai bang kangthum nampo pu ta nang than tekang ke bo. Nang than tekang ke dela pai mo ke nang munpi van longledet na po ma. Koson lo pai nang munpi arje me-o di. Arje ke mesen odi mun hai. Koson lo ne ke ne arje je theklongledet ma chininedet lo. Arje mesen si kevan lo ti pai ne ta. Ante non ke koson ajat lo, nang ong nangni pen chingki sar tong kevan lo ma, mate koson ajat ma ho tong di. Kali pai, tovar beng ansi kangthum dam. Oi, elang pu, lason ke nang ong nangni atum matha re chibo. Mo ke ri tu aret noi. Matha thilo ne pai ma chethan tekang le. Chethan kang longlo pulote me, vek alam lo mun hai. Ne ke hu hem epai po atum nangri re na pusi ne ke mo pen ta nang matha do ret lo. Bai pai nang ta lahai le matha re nang ma bang chethan kanglo pu tangte le. Kalilo, chethan kang kedet ma pulo. Po tong di ha hem arole ponoi mun hai gari chetha polak hoji. Oi to pai. Dama so hem arole dama. Dani men hu hem arole dunoi. Nang gari chetha polak hoji. Oi to ni. Mun hai, o mun hai. Mo thura antun bom tha de. Ne vangdet chet hai ho, sera gro atum thengpi arong keronji tang ho. Ting ta dopinji pune pine la thine kebar lo. O ba, laso thengpi arong keron ta doi dak tipi akang. Oi han antun kang-et dun achok mati. La anang tong nang ma. Bang yare dam bang vela. La dap prang me kejang me apor men men nang pathrek chok pu lason thoi ni kang ra ra. Anchu chepat det pada ji pini ke ne me ke burjang lang ho. Chis. Ba, ko nang ke non ana thur thilang ma. Nang mehang chimura an chuta mang ho. An ke chok kam lang an ke tun thilang po. Ba non ana an tun thilang ma, konatsi ne paidam jui lonte. Kopi ahia er kam ne thengpi arong keron are ra raji tang ho. Te tap no kedam non ana hitar te. Da nang le tun amoi da ne ke an kangchir lo. Adap si ba ke an tun thanang ta ne ta nang rideng an chulang ho. Ansi mo ne pai vang lote nang soi bok li po. Pasoi nang tema, ne ke nang pai na phire nok ne. Ba nang ta di. Phulo bo nang entha, ne ke an ke nang tun pi sot po. Nang ke neng, nang munpi dokok amat kam klem asa sojok muchot tu bo neng. Oi, do pu jonglo neng non ana thur thilang ma pima ho. Konatsi kam klem ke jok lang ma. Dap vang dap vang kangthur nanglo, ne ke ne munpi aling lang ali ingthur are are le. Mai neng chethansi jok plot lo. Hadak hem oso thuke okorjang aputhak lo bo neng. Kethur det thuke chethansi jok plot lo. Kecho kasu ning kachechamche le. Mo ke amethang chechini ringti po le neng. O pai, nalo nang munpi ke? Hem arlo si do bo. Kopu arloso kachiri rong ma po. E tun te dangde, klemkle damde ke kopulo ma po lason ke. Kosonsi nang ta lason arloso le kelongdun chailo ma. Asopi teng champi ma ma po. Kethur tangdet ta be am se jori tike. Ha kasu phule kangthi ta bok roi lang ho. Ha hong dar kok kelang, long hong ta pipe lang. Oi sarpi, nang sorsar ji pute ning no nang sorsar lo. Lason nephan achar nang sorsar tang tarari. Nang sorsar kailo tini me, en nang kethan nang pare lo. Nang than nang pare nang ni, ne tau so elo don ke. Nang dei. Sarpi, lam ke ningje chere jatu, nang ke sarpi lo mai ke thi deo jana. Mai, munpi ta. Ho, arju ringthi ta ho. Po mat arni vang vang chebohong tori noi. Po mat hem siksak nip nap lo. Ne mun mun kachimar ko nangtum chitherak vangve ma. Bang rong sorong chethan te chichini ma. Diu. Asarpi ta tangnak irla bang yar hem asarpi asan kali. Dak hem asarpi lip chotbong. Nang chiplang tangnak ong pulo. Bang bang amunpi thuke ani pi aphan kam klemkle padamde. Nang inut thuke adap kethur der pen cheng dok thuke arni pathon sop pathon sop. Thui. Ne mun pi aling lang aling ning tok dirang ha. Nang ta kopu ingchampi si kevan lok lo ma tongtik. Ai sarpi ingchampi pu nang puri. Non amat ta nangchu nangtum lok sene hivik diri chilo. Ari nang lang mana. Choklo ho, choklo bang rong sorang chethan daji ho. Is ke sarpi krap krup pi nangtum ta. Therak vangve ma. Lapu kachimar kot lo le kimi kraji lang ra. Bang hiyar hem ingsamri ta dak hem ta ingsamri thekthelo, kaita kachibhong, kaita kachibhong. Choklo pini bang kachibhong rna ho. Kopu arloso si kelong dun chai lo ma po, o nang ke itum ahem keduk po, or keduk po le ma lason ke. Kosonsi nang kai kejang irap thek po ma po, o laso arloso pen ke. Kopu jilang ma pai, kevan tangdetlo ke, chingtang nangkok po. Ba nang ke anar ning ke thedang det ta kebe de mena thur thelang ma. Ne ke Bangalore kangdat kebar po ho. Dam oi the, thandak ne nangdunji ma. Choklo ante ne kebarlo, lapen hem lang pameka tu de, mo chibhong ri ho. Kebar kam lang ho, phone recharge ave, 500 ba nang tekang nai. Pu mat apiso bane ke poisa si kai siap tekang ke lo bo. E poisa dorde bonti, mo hudak le rok pen ahin dolang pote ne jirpo along pen nangsen po. 500 ke nang tekang lo, dorde pote ha nang jirpo tono ram det si polo. Kam kangdai si kita lo mo nang ante. Ba nang ta di, ho. Pu mat kehang dun kesik sik ta. Ba neng pe akam lo ma ho, o kai nang call ke nang call ham ke. Mai neng nang chingki kangtung do, e korjang ko, o chingki long chot lo ke ma ho. Kopi koson abirta ma pulo. Mesen bata pon-elo neng, hinu dak bata pon-elo neng, lapusi dodun pasi pasalo. Gente neng mesen lang bo. Lapulo neng, ne ta nang sonak thak lo. Chinon ta neng, nangphan nangni pi nangchinghon o ma. Hor helo neng, kaita laso sarpi em de kachibhong nang lo. Ba nangphan ta nangni pi nanglang silet pik mane. Nanglang silet pik mane, sita ne kethere nok ne, ne kachibhong dun dun chile, aphi alang ne tulong sene dodun chot mo ke thi thai daji lang ke. Alang sarpi bom lo, ahai chematha the bon ti oi ne. Ne phan ta lason lo ti oi ne, ne ka hot pen ke anghor he te chile. So sarpi pen chibhong nang bom lang ko te ne ka kaprek pen so chingki pot dun juji le oi ne. Nang kai lo oi, ne ta lason si kematha lo, laso sarpi em nang si chibhong bom lang ko te ne ta kaprek pen so chingki po kadun juji le oi. Doi tema, nang song song arloso ke ne hem nangle rok po, pina ne mo pi chemang tuk te. Pini ma pina ma kadunji kadun oi. Bayar sarpi mar ta osomar bangpho bangphi ta kadun hor lo. Nang korjang pule pu dara chokla nang osomar ave lake. Nang song song hi pi ke ne hem pathir cha ron masi ave. Thui, arloso ta kopu arloso lo ne. Oi sarpi, pini ke nang te nang ne te ne. Asa chelang na. Hai, ne men Tongdik. Hai, ne men ke Sarmen. Labangso video lang mesen pulote like, comment lapen share ik tha. Lapen ke labangso channel aphan subscribe krelang pulote subscribe along ber ik tha, lapen ke notification sitame ber ik tha. Lasi pini video ke la-an helo, mo next video along le chetong thuna. Kardom.